Nā, ki Poipiripi, Ahitereiria i a ia nei, e whakapeto ngoi ana te kōhanga reo o Te Waka Wairua ki te whāngai i te reo me ōna tikanga ki ngā uri Māori kei te rohe o Wikitōria e noho ana. Kua aua atu i te 10 tau e whakahaeretia ana, engari tērā tonu nā Taeroa Kupe e whakararu nei te huarahi whakamua. Homai tō ringaringa tēnā koe, auē. He hoki anō ki te tīmatanga. Homai tō ringaringa tēnā koe, Homai tō ringaringa tēnā koe. Kia mārama ai ēnei tamariki ki tō rātou reo ake. Kāre rātou i tino mōhio nō hea rātou, so ka taea e mātou hei whakakahangia e rātou māramatanga nō hea rātou. Nō te tau 2003 i whakaarahia Te Kōhanga Reo o Te Waka Wairua ki roto o Poipiripi hei whāngai i te reo ki ngā tamariki mokopuna e noho manene atu rā ki tāwāhi. I tīmata i te kore, i ēnei rā 16 nā tamariki ka whai wāhi atu, ā, kua puāwai ki tēnei whare hou. E noho nei mātou kei konei, e hiahia ana mātou ki te whakatika ngā hē o ngā mokopuna, Ā, me ngā tikanga, hiahia ana mātou ki te whaka, whakamāramatia ki a rātou, kaua e noho ki runga te tēpu, tangohia o koutou hū, ā, ngā karakia kai, wērā momo mahi, kua ngaro te nuinga o rātou. Engari ahakoa kua neke atu i te 10 tau e whakahaeretia ana, tērā tonu nā pāhaotanga. I tēnei wā kei te whakahaeretia te kōhanga reo i raro i ngā ture marau Playgroup o Ahitereiria, he kotahi rā o te wiki noa tērā e whakahaeretia ana te kōhanga reo. He tino raruraru hei whai huruhuru mō tō tātou kaupapa. Engari e whawhai tonu ana mātou hei whai wāhi kei konei, kei Poipiripi. Ka taea e mātou ki te mahi i te mahi, engari e hiahia ana mātou hei whai huarahi tika, hei whai huruhuru. Ko tēnā he tino uauatanga kei konei. Aue, tō ringa kei roto, tō ringa kei waho, tō ringa kei roto, ka ruiruia. Hei tā te kōhanga reo nei, kei te whāia rātou kia noho tō rātou kōhanga reo i raro i te maru o te Tāhuhu o te Mātauranga o Ahitereiria, kia ōrite tonu tō rātou mana ki tō ngā kura kōhungahunga o Poipiripi whānui. He raruraru ētahi wā, e hiahia ana mātou ki te mahi a te mahi, ngā, e rima ngā rā o te wiki, engari Me āta haere tātou kia whai huarahi tika, kia whai whānau ka taea rātou ki te tautoko wēnei momo mahi, ko tērā ngā tino hiahia o te whānau ināianei. Ahakoa ērā o ngā taumahatana, hei tā nā mātua, kua waimaria rātou ki ēnei haora paku e whakaako nei ā rātou tamariki ki te reo rangatira. Ko te mea nui ki au mō te kōhanga reo, Ko te reo te mea tuatahi, hei whāngai i ngā tikanga kei roto i te i ngā uri whakatupuranga o ā mātou tamariki mokopuna e noho matara mai ki tāwāhi, ki Poipiripi, ki Ahitereiria, ki Ahitereiria hoki. Engari he mōhio nōna me tīmata te whakaako ki te kāinga. Me tū tika mātou ngā mātua i te kāinga kia whāngai tonu te reo, ā, kia mōhiotia rātou nō hea, ko wai, kia tū kaha i roto i te ao whānui. Me kī, ko te, te whenua o Ahitereiria. Hei roto i ngā marama e haere ake nei mōhio ai rātou mēnā ka tutuki tā rātou tono ki te Tāhuhu o te Mātauranga o Ahitereiria.